Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Татьяна Трофимова. Ӟечбуресь! Россилэн нуналаз шаерамы вуэ выйыса кык адями бырыны шедиз, кыкез ик нылпиос. Кияса ёросысь Одӥгаз тыметын ву улэ кошкиз укмысэтӥ классын дышетскись пияш. Вавож ёросын вала шурын выйиз кыкетӥ классын дышетскись. Та ар кутсконысен Удмуртиысь ву вылын 10 адями бырыны шедиз ни. Ньылез соос пӧлысь нылпиос. Ӧнерчиос калыклэн тодаз вайыто: нимысьтыз пыласькыны чакламтэ интыосын вуэ пырыны уг яра. Пыласькон интыосты дасян ужъёс азьланьтӥсько на. Туннэ нуналлы утялтэмын ни Глазкарысь, Воткинскысь, Можгаысь пляжъёс, Воткинск ёросысь «Золотой якорь» но Шаркан ёросысь «Юный нефтяник» лагерьёслэн пыласькон интыоссы. Лэземын ини шутэтскыны Ува посёлоклэн но спортъя «Чекерил» комплекслэн пляжъёсазы. Та нуналъёсы Ижкарысь но пляж усьтӥськиз. Ижкар тыметлэсь пыдэссэ сузяны Россия бюджетысь коньдон уже кутэмын луыны быгатоз. Та дыре нимысьтыз федерал программае пыриськыны проект дасяське. Ӵектос конкурсын вормисе потӥз ке, Удмуртия коньдон утоз. Ӧнерчиос верамъя, та дыре Ижкарысь квартираосы лыктӥсь вулэн ӟечлыкез куронъёслы тупа. Но куазь пӧсь кариськемен, кылем аръёсы сямен ик сюлмаськытӥсь югдур кылдыны быгатоз: кран улысь ву зынмоз. Гужем Ижкар тыметысь лыктэсь вулэз кулэстыса, сое Кам шур вуэн вошса ужпумез быдэсак сэртыны-пертчыны уг луы. Иж тыметэз рос-прос сузяно. Огъякун экзаменъёс йылпумъяськизы. Толон тодонлыксэс эскеризы литератураез но географиез быръем егитъёс. Та тодметъёсъя отметкаос аттестатэз басьтон вылын уз шӧдӥське. Географиен но литератураен экзаменъёссэс сётӥзы соос, кинлы та тодметъёс вылӥ дышетсконниосы пырыны кулэ. Нош соослэн баллъёссы кулэезлэсь ӧжытгес ке луизы, сыӵеос экзаменэ выльысен вуоно арын гинэ пыриськыны быгатозы на. География тодметъя тужгес пичиез юнматэм балл — 37, литературая — 32. Кин ке кыӵе ке но мугъёсъя, кылсярысь, висемен сэрен, экзаменэ вуыны ӧз быгаты, соослы луонлык сётӥське матысь дыре визьзэс сынаны на. Но татын пусйыны кулэ: мугез одно ик валэктымон мед луоз. Озьы 15-тӥ инвожое возьмало физикая, информатикая, биологияя, историяя но кунгож сьӧр кылъёсъя сётымтэосты. 17-тӥ инвожое ватсаса экзаменъёс ортчозы химия, география, обществознание, литература предметъёсъя. 18-тӥ инвожое ӟуч кылъя, нош ӵуказеяз, 19-тӥ инвожое, математикая. Та вакытэ куд-ог тодметъёсъя ЕГЭ-лэн йылпумъянъёсыз тодмоесь ни. Тамаклы дунъёс трослы будыны быгатозы. Тамаклы акцизъёсты сизьым пол ӝутыны ӵектэ тазалыкез утёнъя дунневыл огазеяськон. Россия та ӵектонлы дурбасьтӥз ке, 2020-тӥ арлы кунамы одӥг пачка тамаклэн дуныз ӧжытсэ 238 манетозь йылоз. Нош тамак кыскисьёслэн лыдзы 12 миллионозь кулэсмоз. Али кунамы 40 миллион адями та урод сямен эшъяське. Россиын тужгес но трос тамак кыскисьёс воргоронъёс пӧлын. 60 процентэз пиосмуртъёс пурткето. Сигареттэк озьы ик 22 процент пала кышномуртъёс улыны уг быгато. Европаысь кунъёсын ӵошатыса, кунысьтымы 2,5 процентэз кыскисьёс тамаклы луыса улонысь вазь кошко. Кыскисьтэм адямиос сярысь, соос пӧлын сюлэм висёнъёсын курадӟисьёс но куинь поллы тросгес лыдъясько. Удмуртиын улӥсь котькуд витетӥез адямилэн автомобилез вань. Удмуртстатлэн ивортэмезъя, со котькуд сюрс адямилы быдэн 216 машинаен усе. Но Приволжск федерал округын Удмуртия та ласянь 12-тӥ интыын гинэ. Автомобильёс тужгес но трос Оренбург, Саратов улосъёсын но Башкортостанын. Калыкез нуись-ваись автобусъёсъя Удмуртия Приволжск федерал округын витетӥ интыын. Шаерамы улӥсь котькуд 100 сюрс адямилы быдэн 50 пассажир транспорт пусъемын. Ялан ужась автобус маршрутъёс тросгес Нижний Новгород, Киров улосъёсын, Пермь шаерын но Башкортостанын. Асьме дорын мындагес автобусъёс лыдъясько бускель Татарстанын. «Ижкарлэн луонлыкъёсыз» — таӵе девизэн туэ карлэн вордӥськем нуналыз ортчиз. Праздникез радъясьёс шутэтскыны пӧртэм луонлыкъёс кылдытӥзы. Мылкыд карисьёс кырӟаны, эктыны, шудыны быгатӥзы. Таиз арын праздниклэн валтӥсь малпанэз вал тазалыкез юнматон, спортэз гажан мылкыд пыӵатон. Озьы ик котьку сямен Пушкинской ульчаетӥ бадӟым шествие радъяськиз. Туэ со сӥземын вал Сочиын ортчоно Олимпи шудонъёслы. Ужрадэ 4000 пала калык пыриськиз. Соос пӧлын карысь пӧртэм предприятиос, спортсменъёс, студентъёслэн но строительёслэн отрядъёссы, озьы ик мер огазеяськонъёс. «Шунды» организация котьку но пыриське таӵе шествие, ку ортчыто Ижкарын. Малы ке шуоно, та шествиен ми возьматыны быгатӥськом асьмелэсь культурамес, асьмемыз, ми ветлӥськом быдэс нунал таӵе удмурт дэремъёсын, но калык адӟе, калык вала, что Ижевскын но, Ижкарын но вань на сыӵе удмуртъёс, кудъёс уг возьдасько асьсэлэсь. Нош тужгес покчиосыз Ижкарын улӥсьёс понна карлэн нуналаз тунсыко ӵошатскон радъямын вал. Соос анай-атайёсынызы ӵош «Мама, папа, я поющая семья» конкурсэ пыриськыны быгатӥзы. Нылпиослэн жингрес куараоссылы но сцена вылын асьсэдыз возьыны быгатэмзылы паймиз Надежда Николаева. Женя Барановлэсь жингрес куаразэ кыдёкысен ик тодмано. Пияш «Камали» студие ветлэ, ӵемысь концертъёсын кырӟа. Али Женя каникулъёсын шутэтске, нош сюлэмыз кырӟан куре. Соин ик та конкурс сярысь кылыса, одно ик пыриськыны малпаз. Мон кырӟаны яратӥсько, но «Камалие» пока уг ветлӥськы. Но кырӟаме туж-туж потэ. Женялэн кырӟаны быгатонлыкез огшоры ӧвӧл, Барановъёслэн выжызы кырӟась, анай-атаез Кияса ёросысь. Отын шутэтскон нуналъёсы котьку арган гуръёс чузъяськылӥзы. Сцена вылэ но егит семья ӵемысь потылэ. Милям семьямы ик туж кырӟась. Мамаослэн но, Лёшикелэн но семьяез кырӟась. И ми кырӟан пӧлын будэмын, соин ик асьмеос но кырӟасесь. Ми ӝытлы потэ кадь ик арганэн кырӟаськом, милям папамы арганэн шудэ, то баянэн, аккордеонмы но вань, гитараен. Туж удалтӥз, капчи кырӟан сюриз. Ми кырӟаськом то кемалась ини, ми кышно кузпалэным но одноклассникъёс, сцена вылын ми первый раз ӧвӧл кышноен. Ӵошатсконлэн кыкетӥ люкетаз куать семьяос пыриськизы. Вормон татын валтӥсез ӧй вал. Соин ик жюриос но нырысь ик семья кусыпъёсты лыдэ басьтӥзы. Этот конкурс «Мама, папа, я поющая семья» мы специально сделали для детей и талантливых, да, и, конечно, тех, кто вообще стремится там свои таланты проявлять и развивать. Вот, ну и вообще просто для детей, для семей, которые там не безразличны друг другу и которые этим праздником могут сплотиться. Надежда Николаева, Ильшат Тагиев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туннэ школаын дышетскисьёслэн туризмъя но шаертодонъя «Мынам Удмуртие» фестивальзы усьтӥськоз. Ужрад вордскем шаерлэн узырлыкезлы но историезлы, Ашальчи Окилэн, Геннадий Красильниковлэн, Владимир Короленколэн юбилейёссылы сӥземын. Фестивальлы кутскон сётэмын луоз Игра ёросын. Чакланъёсъя, мастер-классъёсы но ӵошатсконъёсы 25 командаос пыриськозы. Со ёросъёсысь но каръёсысь туристъёс, спортсменъёс, пыдын ветлӥсь туристъёс, ву вылтӥ уясь туристъёс но шаерез эскерись туристъёс. Тӥни ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.